Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó bazi ól, RSO ye endilla gorí de kemor manúic sáf gorí zali felibó. Eé? RSO ye Romzan mac háli ki cúru goijjé soóya? E kemp zali diyé hoddúa, kemp fura de féler hoddé sairó kultú. Yián ehónor bidiyo. Aziya ruza sairgúa raitot foijjé diriya. Aziya ruza sairgúa raitor din RSO ye kemp zali de féler hoddé. Bangladecor refugir kemp zali féler hoddé kiliyar. Beci aiccé hoddé, RSO beci uzaiye hoddé, beci aiccé hoddé. Héçe tarálla buli héçe théng añçá no farer hoddé kempor mazé ehón. Kemp zali de féler de kiliyar RSO ye. Bazi ókkol, iín Romzan mac háli manúic iín hoçé zaibó? Iínor ahán zahán keén óibo? Bazi ókkol, kempor hálot de hóraf ói giyé de dahá zar. E Romzanor cúru loiyóre, e ruzar cúrur mazé keén itará engoré de bazi ókkol, kempor mazé keén manúicoré engoré zulum gorér de. E fitino kempor mazé oindára de féler hoddúa sairó kultú kemp. Eçe RSO r fuain baade, RSO baade eçe ki ar oinno manúic dháke zai no farer hoddé kempor mazé. Beggín dhágo forer hoddé kemp sári, ere manúic beggín dárgo hoddé, kempottú nili dárgo hoddé. Oindára de féler de kempor mazé RSO ye. Hóbor loi só bazi ókkol, kempor hálot beci hóraf.